Fung kaham jo tan blog nai tong nai rong no hingga te sahani hai lang supiro tini ne ani kwtal blogo hingga norok bahai tong bai kha khai jo tong kaham tong na hane hingga angbo kaham no hingga o koyek din daily no datimang sisawi tong kha ang hingga fungni soita hingga hingga no mane sisawi thang ta te thuna nai phano thui bo mayang hingga hingga ba basawi ako makhang sui paikha hingga mamu hingga to songya ko hingga te srapsar tong songa ne hingga tini tamu songai jana hingga muya kodok se khlai jana hane wansui dong hingga tini nan blog no bo pulani simi paithak jora nai tong di hingga mai hamsa hingga like khai di comment khai di hingga te jara subscribe khai ja rong ke khairan han bagi bo ta pok di hingga tini fungni blog oran simi no start khai jinai an tini ni fung jora ni muya kodok muya beti bo sewi paikha hingga tabung hingga muya godok sinai ko ani muya godok ready ngi paikha songhani songai paikha kosto mosto kha amsika tungfla suka mamu sompuro na kolom teisengi tongso hingga fung jora ole nokhasa kosom ungjak nobarok sibui wati waya wathoto ungjak hingga tabung male satung satungui tongso markhe no satung tongso kanga bo tungfla mani hingga ba tokhono kosto khe kono mote songai paikha hingga te srapsorok tongai akoi mai rok bo chasuana hingga tese tini kam koroi hinui tongmale kam kisa bangma haisengoi thangso kisa rest rok khaibai akubai tabung ga mai chasina hanai mai khuri na kha hingga cha kha chawi tui rok tukoi ready ngi tongma chaw hanai mai rok chabai akubai tui rok bo tukui paibai kha hingga tabung hingga nokhor sinai ready bongi paikha hingga baga kisa leri se tongso gang samni nogo thana nai hingga baisungni nogo thana naio hingga aro thangmani pore tamni bagai ang thang norok no sawana aro sobimani pore baire o bo amsika satung tungmani hingga sati bo swnamna hino swnamjaya ma wngoi tongkha hingga tabung ke baisungni goli o phai sok paikha hingga ang baisungni nogo tamni bagui phai hingke kohomoni bagui no phaio hingga norok to sai mankha na tamo 2,000 years later. Poribai akubai tabung gangkai nogo thangi tongo hingga thangtui kwkini manui bo ani ro tongma ba buni ro kisa habai manui ri klang siwan hanai tuwi phaimani logio hingga tabo thangtui tuni klangi thanai hingga ah jaga bo poribai akubai kok ro sasuka akukha hingga ba somoi laimasa saimalia hingga baire o amsaka satung tungmani satung kisa nangma bo tamasa bokrok saka 2,000 years later. Kwkwi songro kisa bathage akoi no nogo phaisiwan hwnmani no bathakle direct nogo thangsiwan hnai nokhorui phaikha hingke nogo thangui rok phano rest khaisiwan hnai tesa bokhorok rok bo samani hingke waisa rok wngkha hingke te bachana muchungya hayungo hingke ba haini bagui nokhorui phai paikha thangsiwan nogo thangui rest khaisiwan hnai hingke baire ni obosta bo onek khara amsika satung tungmani satung kisa nangma chai bokhorok samani hingke bokhorok rok bo saka hingke doi hamya rok ongo wngkha hingke ba hingga kwkwi songni nokni bo nokhorna selar mani nukrui rok phaima hai hingga ani filter o bo tui dajagya wngoi tongkha mani miya dajakleya ta hingga tini hingke tui kom wngkha hingga abono filter kisa tui direct rana hinai balting tui yakano phaimani tui se kom phai tongkha rok direct paikha hingka kisa haino thunai sori rok tongthokya hainai tongkha kaham khe hingga te sari dongkha hingke bazaro ma thangnani mwkhutung bo bufung thankari khani nogo bazaro hati khlai akoi phaikya nogo hingka tabo kisa fan tola o ma asungnai markhe no tungfla suka baire o bo hingke lengma haisengoi tongso hingke srapsa rest khai akoi mamung rok songnai 2,000 years later. tini horni mui hingka hingka ani ah mui wngsinai hingke bazaro thangmani bo mui kwtwng ro abono abo haimang chana muchungya hingka hingka ba tofano ah tubuui phaikha ah phano songoi chasiwan hnai
gete oinorok ta mugutung tu khanga hingke moso rok kore hini moso ga alu gete moso kwthwi rok hingke ah jaga ni bwswke dam wngmani hingke mosok bo tabo dam wngmani hini mosok kisa se paisio moso kwthang hingke moso kwthwi tubui paikha hingke moso kwthwi bai no tini o ano jinga bai khlaiui moso yo khe songui chasinai te tabuk ah bazaro kisa seri paibaigrana ampore mui songnani start khainai mui rok songnani bagui ko ready khai paikha hingke karaio thok rwkha thogo tamung hingke aluk no swkang kisa baja seri nana hinui aluk no kisa baja seri nakha hingke ah jaga piyaj rwkha hingke yango wngkha hingke moso kwthwi hingke risum hasing no khlai huljak hingke moso rok bo tabi kisa dam wngjakba moso kwthwi rok bai phano chasiyoan hinui tini hingke moso kwthwi bai chasinai hinui no thaske songchinai yok khlaiui hingke gotabo ani moso rok paste khaijarok no rwkha hingke mono tabo kisa kaham ke mix khainai mo kaham ke mix khaibai kyanga hingke o jaga o ani jinga helapjak no rwnai. Tabung kangke rwnai jinga helapjak tabo khe koloboi rwsina korkom khlaiui mui bwtui rwui tui kutungma bo balokha hingke tabung o jaga o akhisonai rwsinai peti khlaijagui ani ah bophon tini ni markhino chikon suka. Arok bo rwui paibai kha hingke te kisa bwtui kutukrwnai kutukrwmani pore gorom mosla rwui ulo tikhlai rwsinai hingke tini ni ko ani ah mui ready wngui paikha. Horni bo ko songui paibai kha hingke tabo chana simi se baki hingke fungjora bo haino thui bachai paikha hingke songnani hingke horo bo tesa songnani akaima haising wngsiu tabukle hingke buini yakni songjak rok se chawi naina muchung siu hingke niji songmani hingka chawi se maliya kaham khe bwrwi rok ni kam bo tamo fungaikha hingke bo mamui songjaknai tesa horo bo ma songphinai hingke mamui rok bo songnang hingke tension nango tamo ba songui chanai hingke daily ah mwkhwtwng bagui chana rok bo muchungya hairok wngui thango hingke tini ni ani vlog o sojora nung sinai norok bai haini hai next vlog o malai phinai jephuru jora kaham mano hingke tini ni ani vlog no bahai rok wngjakha kisa comment khai sadi hingke ani to mamui songmani mangno bisi wngsinai tamoni hingke angle kunu jaga rogo bo thangya hingka ba mamui songmani video no kisa kwbang wngnai.